c'est Team Live. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Euro Truck Simulator. Comme je vais répéter plusieurs fois, c'est sur... c'est pas sur PC, mais c'est sur téléphone. Donc, nouveau jeu. On va aller à Bordeaux. Bon, toutes les villes se ressemblent, c'est pas comme Truck Simulator, ou je sais plus comment. Je sais plus comment c'est l'autre jeu, donc si vous voulez, vous pourrez me le dire dans les commentaires. Donc voilà. Oui, mon poupillard. Désolé, il y a mon chien à côté de moi. Non, merci. Ouais. Ta gueule, la pub. Oh, il y a des pubs qui se mettent. Désolé, c'est pas ma faute. J'arrive pas à les effacer. Alors, j'ai déjà joué depuis longtemps, mais là, c'est que je viens juste de recommencer. Montrer. Bon, allez, on va aller jusqu'à le plus loin. On va prendre. Ok. Alors. Hop, elle est là-bas. Donc j'espère que la vidéo sur Ride vous a plu. Si ça vous a plu, je referai plusieurs épisodes et surtout sur Euro Truck aussi. Bon, c'est rien. Mince, désolé si ça ouvre Mobilnet. Bon, elle est où cette remorque? Voilà, on peut klaxonner, on peut mettre la clignotant, les warnings. Alors moi j'ai préféré conduire à cette vue-là. Mince. Alors, comment vous avez... Mince. Voilà, là vous entendrez mieux. On va demander comment le trafic est. Ah, il nous indique pas la route. Est-ce normal? Désolé si on passe au feu rouge. Ah si, la route apparemment, je vais aller par là-bas. On va essayer de rattraper et... on va faire demi-tour. On va essayer de respecter parce qu'on est comme en vidéo. Allez, on y va. Alors normalement quand on tourne, vous allez voir que le truc sur le... Ah, j'ai un message. Je regarderai plus tard. On va repasser dans le décor. Voilà, tant pis. Oh là, on grille un petit feu rouge, on peut pas... Ça nous enlève un peu d'argent, c'est tout. Voilà, elle est là la route. Le temps que j'abîme pas en fait la charge que j'ai,
C'est pas grave. Après, on mettra un petit régulateur de vitesse. Quand on sera sur l'autoroute. Normalement, c'est 50, donc on va respecter. On va faire un peu de RP. Ah, il y a un train. Où est le train? Ah, il est là. Mince, je veux savoir si voilà. On a arrêté le moteur. Hein. Ah bon, on peut quand même. Donc allez. Oh, c'est dur. Alors voilà, on va direction Paris. Voilà, petit régulateur de vitesse. Bon, ça c'est normal. Mais on dit que c'est moi qui fais un accident et c'est l'autre qui me fonce dedans, donc voilà. Enfin, voilà, boum dans ta gueule, petit con. Désolé, vu comment je parle, désolé, parce que là, le mec, il va être trop énervé. Mais, non mais, lui, je vais le frapper. Comment je RP? Attendez, je vais mettre ça là. On va mettre les essuie-glaces. Regardez, on va attendez, je vais vous les montrer. Après, on va mettre plus vite. Hein. Voilà, mais putain, mais... Parce que rien d'accord, c'est une ligne droite. Moi, c'est 70.
can't see anything in front of you. Alors on va mettre de l'essence parce qu'il y en a presque plus. Et on va les terminer. On va voir ça va nous prendre combien. Oh! Alors ouais, on va mettre celui-là. Donc voilà, j'espère que les vidéos comme ça vous plaisent parce que en fait là par exemple j'ai 11 minutes de vidéo. Donc voilà. Je coupe pendant la pub. Donc ouais, la pub est passée. Vous voyez, on a le petit bonhomme vert en bas. You can't see anything in front of you. Ouais, c'est 130. How's the weather up ahead? You can push the pedal to the metal. Mais putain, mais ils se foutent de faire ralentir comme ça. Allez, mon camion il commence à courir. Après cette livraison là, je vous laisserai les amis. Je sais pas, il me reste plus combien de temps. Combien de kilomètres plutôt. Si ça c'est qu'il va pas tarder à avoir un virage. Alors moi je dis que c'est dommage, c'est tout le temps la même map. En fait là c'est tout le temps la même map et il n'y a pas de péage. Alors qu'on pourrait pas faire des péages parce que c'est une autoroute et souvent sur les autoroutes il y a des péages. Mais là ils nous ont pas fait un seul péage. Ah il pleut plus donc je vais pouvoir les enlever. On va voir si s'ils se sont bien enlevés. Oui ils se sont bien enlevés. On va mettre cela, désolé pour le bruit. Mince.
On va arriver à un coup de 16 là. Hein. Là, on est à 16 déjà minutes de vidéo. Il est 19h35. En fait, là, je filme tout dans la journée. C'est pour ça que Ride, je l'ai filmé ce matin. Enfin, ce midi. How's the weather up ahead? We are getting our windows washed. You can't see anything in front of you. Non, je vais avoir tout comme moi. Ça commence à ralentir parce que des fois, il y a la police. Par contre, cette pub-là, elle me saoule. Moi, Guido, vous voyez ce que je fais. Mais je crois qu'on peut réparer ici. Ah non, c'est pour dormir. Mais on va poser au même truc et c'est ça qui est nul. Oh mais non mais il est con lui ou quoi? Désolé, d'habitude c'est ce que je fais tout le temps. Bonus de dégâts 0 XP, ok, bah ça c'est normal, vous avez vu comment il est habillé. Ah là-bas il y a un truc pour réparer. Ouh, 2000 €. Ouh, ça fait mal au cul. Bon bah les amis,
Moi, je vais vous dire ciao ciao. Ça sera tout pour cette vidéo. Et ciao.